In tuni in ah bang gen nuam hiam cih leh i gen ding in ah thu nih kong guangto a, thulu ding in ah bang gen ding hiam cih leh CNA, CNF, Hakha te i ong khemna Chin Pyine bup maw, ong khemna uh, ong khemnate uh pen tu in ong kilang toto ta maw, ong kithei khia toto ta cih thu, tua thulu thu khatna ah tua gen ding hang a, a thu nihna ah Zomite in ah zuau kigen vet lo in ahi zong in ah zuau i gen loh hang in ah makai lam kisapna thu khat, tua thu nih gen to leng ut hang. In ah tua thu nih kikum khawm dingin ong teel to ing in ah hih thu pen a lunglut huai mahmah thu khat zong hi maw. I Zomi, ei Zomite in ah zuau kigen lo in ah citak takin na kisem hi. Ahi zong in ah makai kisapna om ahih manin tua makaite i kisapna pen gen to khawm ding in ah tua panin zong a makai lamte in ah thu ong ngaihsun uh leh cih tua khat deihna tawh a bawl hi in ah kimuhkhelhna, kimawhsak nading khat zong om lo, a thuman mah ong gen to zel ding hi. In kuakua heh nading zong om lo, thuman ahih mah bangin ah tua khat gen to khawm leng lunggulh hang ei. In ah i thulu ah i lut toh ma in ah kong gen nop khat om in ah kong thum nop khat ci ding maw, tua hi kei leh lungdam kohna ci zaw ni ei, lungdam kong koh nop khat om in ah, nung a i video nunung a i kam genna panin ah mipi lam panin ah comment ah no i ngaihsutna tek ong at un i cih mah bangin ah tampi takin comment ong at suk in ah tua comment te ka i et takteh a vekin zong ka et hi in ah, na comment pan a lai nong atnate uh pen thupi sa mahmah ing ei, lungdam mahmah ing ei, tua dan a comment nong at suk ziahziah uh maw. In ah mipi lam pan zong i gam i minam i itnate kilang mahmah maw, i lai a atnate tungtawnin kitel to mahmah in ah nakpi takin a tha ngah ing ei. In mailam ah zong hih dan a live te video te i bawl tak ciangin ah comment te ong koih in ah, lai hoih nono te mah tawh tha nong piak zel nading un ah cih tua ong gen beh to le ong thum nuam hi ing ah, tua ban ah i gengen sa hi maw. I YouTube ah ong view sak hamtang in ah, like te maw, khutpi like te ong piaksak in ah subscriber ong bawlsak hamtang un cih pen tua pen ong thum phapha ing ei. Hehpihna tawh maw, subscriber na bawlsak hamtang un cih tua YouTube ah zong i video te pen ki-upload den ahih mah bangin ah tua pen subscriber, YouTube ah netsak hamtang in ah subscriber na bawlsak hamtang un la, tua ciang share khong na bawlsak hamtang limlim len cin uh cih tua ong thum phapha nuam ing. Zomi pen man gen leng kideihsak in ah deihtakin na sem khawm pang khawm leng media panin ah i gengen mah bangin ah, i galzawhna dingpi pen thudang sangin ah, media pan gal kizo baih zaw maw. Tua ahih mah bangin ah media thahat leng na khat peuhpeuh pen vai sempi hi i cihcih mah bangin ah i Zogam i Zomi a dingin ah thuhoih, i Zogam a ding, ei le ei i nuntak theih nading ci ding maw, ei le ei makaihna om theih nadingin ah a diakdiakin media nasep pen Zomi khempeuh in ah i naseppi hi cih pen kitheisak hi hang. In a mun le a mual a om, i Zogam mun le mual a om ten zong amau thangui thatang bei a na nasem maw. Tua ahih mah bangin ah ei a sem thei lote in ah ahih leh i omna tek panin ah thungetna tawh panpih ding hang a, tua ban ah media nasepna tawh deihtakin ah i gam le lei a khantoh theih nading, i minam a khantoh theih nading ahi zongin ah minam dang i kim i pam a i tenpih ahi, i tenkhoppih, i kim i pam a i pau kibang lote ci mai ni, hih pau i kibatpih lote i ong simmawh loh nading in ah, bangci kidal thei hiam cih leh media panin ah tampi takin ah na kisem thei manin media panin ah na hoih tak sem to tekin ah, tuate hih dan a i minam le i gam a dinga nasem khate le i panpih theihna hi. Like te, comment te, share te, subscriber te mah bangin ah tuate tawh ma hong panpih un cih tua pen hong thum phapha kik ing nah, i YouTube ah net sak hamtang na subscriber pen hong bawl sak hamtang un cih tua hong thum phapha zel i ngei leh lungdam ing nah, i thu a lut to pah ni nah, i thu khatna ah i gen ding pen CNA, CNF Hakha te i hong khemna Chin pyine sung a teng ei mi, a Zomi bek hi lo nah Chin pyine sung a tengte pen hong khemna huh tu in kilang toto ta, kithei toto ta ci ding maw, kilang toto ta ci ding maw, tua khat, a thun bel a kibang hi lel in ah, a kammal in ah a kibang lo bek hi nah, a thu kibang in ah, tua vai pen a thu masa in gen to leng ut hang. In ah thu khatna tua hi. In thu khatna ah gen to pah ni nah, hih CNA, CNF ten nidang in ah hih CNA, CNF Hakha te pen pilvang takin gamta hi ci-a vei tampi tak i kigen maw, vei tampi tak i gen hi nah, amau pen Chin pyine sungah a teng khawm khempeuh pen hong khem bawlbawl in ah, SAC galkap kumpite kap khawm ding hi hang cih thubul phuh nei in, tua pen mi tampi takin zong a thuman sa in ah panpih in ah, tua pen a thuman lohna uh pen hong kilang toto ta maw, hong kilang toto ta ahih manin ah, tua vai hoih takin mipi in zong na lungngai un la, hoih takin ah na khinkhai un la, tuni in ah hoih tak gen cianna nei to ding hi hang. Hih thu pen gen leng pen a bulpi pan, a tangtawng panin ah i puipa panin zong pan leng zong pat theih om. CNA, CNF Hakha te i hong khemna tawh i Chin pyine pen tu tan ah i khantoh zah ding a kikhangto thei lo ci leng kikhial lo. Tua pen i puipate hun lai pekin amau hih Hakhate khut sungah Chin pyine bup om ding deih den huai mah bangin ah amau khut nuai lo panin ah na khempeuh a kivaihawm ding ut lo ahih mah bang tuni dong amau khut sungah om ding a utna uh hangin ah Chin pyine pen kikhangto lo hi ci leng zong kikhial lo maw. Amau pen henniam nopna, ei a teng dang teng pen hong henniam nopna nei luai mah bangin ah amau lungsim puak Pasian in awi lo ci ding maw, bang maw khat hi in ah tua hangah Chin pyine kikhangto thei lo hi ci leng zong kikhial lo hi. Tu dinmun takteh i puipa Khangte gen nawn kei ni in ah, 1988 kum pan a hong din vua kipat tuni dongin ah amau pen bang ci-in ah Chin pyine sungah hong khem bawl hiam cih leh Kawlgam ukna mipite haksatna hong pia hih SAC galkapte pen i do kul hi, i kap khop kul hi, i vek a Chin pyine gam sungah teng khempeuh in ah lang i kap khop kul ding hi, hih SAC kumpi galkap, galkap kumpite pen i kap kul ding hi cih tawh hong khem bawl in ah amau pen a kap nuam hi peuhmah lo cih pen kitel mahmah semsem ta maw. Hong din tung vua zong amau zong, 1988 kum pan a hong ding pen kum 5 kim pan a na hong picing to cih i gensa mah bangin ah kum 10 kim panin bel, galkap kumpite tawh pen kidona tuamtuam zong hong om takpi. Tua hun lai-in ah bang om hiam cih leh mi khempeuh in i gengensa mah bangin tua hun lai kum hong dinkhiat vua kipat kum 10 kikal sung bel amau bek hi lo in ah Zogam sunga thautawi kipawlna ci leng khat om hi cih, kikhial lo. In ah tua pen bang hiam cih leh tua sungah minam kim, ei Chin pyine sungah teng khawm minam kim teng zong kihel pian lai in ah, kiom khawm tek lai in ah, Zomite zong amau sungah honpi khat tua hun lai om kha lai hi. Tua hun ciangciang ahih leh pen SAC galkapte zong amau pen man gen lang CNA ten hong khemna huh kilat pah ding ut lua ahih mah bangin ah kappih pong e, kap pong in ah tua hun sung bang pen ka gen ngei lo ahi. Hong gen leng CNA te pen Zogam a diakdiakin nesat, Mizogam tawh nesat to, India Mizogam tawh nesat to tengah hong hat mahmah pian uh ahih manin ah galkapte zong hong delhdelh uh ahih manin galkapte in ah tawl kisa lua uh ahih man khua khempeuh ah signboard a laisuan ding hong pian ah bangci piak hiam cih leh a lai pen tu dong pen ka mangngilh lo, ka mangngilh theih lo hi in ah tua lai ah pen signboard ah bang kisuang hiam cih leh CNA a phoih malai ah ငါတို့ရွာက လက်မခံ ရွာနာတယ် cih pen khua khempeuh ah hong atsak mang khin hi. Signboard ah at in ah hong suangsak mang khin hi. Tua pen a suang lo kawkaw pen galkap kumpi, kumpi galkap ahih man kumpite i dan tuak ding hi cih thu ahih mah bangin ah Zogam khua nesat, India tawh nesat, Mizoram tawh nesat khempeuh ah, khua khempeuh ah tua lai pen kisuang mang khin hi. A suang lo khua khat zong kiom lo hi. Tua hang pen, a hang pen tua hun lai in ah den a ka gen mah bangin ah hih CNA te i pawl, kipawlna sungah Akhate bek hi lo in ah Chin Pyine sungah a tengkhawm ci ni ei, ei minam khempeuh kihelkhopna hi lai in ah tua hun lai in ah SAC te zong amau galkapte zong kap takpi uh ahih manin galkapte zong dei gensa mah bang nawngkai sa ahih manin tua lai hong suangsak hi. In tua hun lai ciangin ah CNA te i gelna pen amau tua hun lai pekin ah Chin Pyine bup pen ei gam sung hi ding, i pu i pa hun pek a hong letlet sawm dan maw, tu dong mah hong let sawm toto uh hi in ah tua thu pen amau khahsuah nuam lo ci ni ei, khahsuah nuam lo ahih man amau khut sungah Chin Pyine bup a om den ding ut uh ahih mah bangin a ngian uh hong khemna hong kilat pah ding ut lua ahih mah bangin ah kum hong din vua kipat kum 10 kikal sung teng bel SA galkap, Kawlgam galkap kumpi ahi i cihcih SAC te pen kap mah uh hi. Thakhat thu ah amau ngian pen hong kipholak ding ut lo uh ahih man maw, tua hong kappih pong mah uh hi. Ahi hang na hun hong paito, hong paito takteh SAC te hong kap nawn peuhmah lo in ah amau pen bangci ngian tawh hong vat to leuleu hiam cih leh hih Chin Pyine sungah a tengkhawm teng i gengensa mah bang kikhen zausak ding. I kikhen zausak kei leh pen i thu pen, i gawlpi pen lut zo lo ding, sem zo lo ding, ngah zo lo kha thei ding i man ci-in ah amau pen Chin Pyine gam sunga teng minam khempeuh pen hong sutuah kawikawi, hong sutuah kawikawi in ei teng buai nading hong bawl in ah tua takteh 2021 tua nuai u tua lai i hong tun lianteh amau i gelna, amau i sawmna pen hong tangtung to lian suak e. Hong tangtung to lian in ah i minamte sungah ci ni, Chin Pyine sungah tengkhawm minam khempeuh sungah kikhen thangna, ei nam khat in ah kipawlna khat nei ni cih lam hi nawn lo in ah CNA te i lungtupna a gelna teng uh hong tangtung toto suak in ah minam khat sungah zong thautawi kipawlna a tuam tekin kiom ziazua to pah hi. Tua pen a bulpi hoih tak en taktak leng CNA te i khaici, hong vawh uh khaici a po hi. Chin Pyine sunga ei a tengkhawmte pen kilem loh nading, nam khat le nam khat, minam khat le minam khat sung lawmlawm na leng i kilem theih lohna pen hih thu pen koi pan hong pai hiam cih leh a bulpi pen CNA, CNF te hang hi, Hakha te hang hi cih pen kitel mahmah hi. Tun amau Hakha te ahih leh a sawmna mah bang un ah amau kipawlna tuamtuam hong om lo in ah amau pen CNA, CNF khut sungah hoih taka ding kip mahmah uh cih kitel hi. Online khawngah a kigengen hangin ah Hakha bang a Hakha mipi kipawlna hih CNF hi lo maw, CDM maw. Tua khat ding a din uh hanga amau pen hih CNA, CNF te i thukim lo a pen na sem khe ngam ngei lo ding cih pen kimu mahmah e. Bangmah zong sem lo pah hih CNA, CNF te i thu lo in ah Hakha gam sung pen, Khalkhate gam sung pen amau Thantlang hi leh Hakha khuapi hi leh bangmah na sem vet lo. CNA, CNF ten tua tua dan ci a meng a ciah le bek na a sem bek hi in amau pen kithutuak mahmah ci leng kikhial lo hi. Tua sung panin ah amau kithutuak in ah amau kithutuak nading lam pen amau tavuan zo in ahi hanga ei a tengkhawm dang teng nam khat le nam khat, nam khat sung na lengah thautawi li le nga, kipawlna li le nga om theih nadia khaici uh pen ong bawp, ong po takpi in ah tun a diakdiak ei Zomite sungah zong thautawi li le nga kipha pah maw, pawlpi li le nga bang kiom pah ziazua hi. Tua hang pen kua hang hiam cih leh CNA, CNF te hang e. I kilungtuak loh nading, i sawmna kibang lo hi cih dan ah amau ong luanmu zawh nading a thu vaihawm in ah a diakdiakin Zomite sungah tua khaici ong nak po mahmah in ah Kali Kabaw kim a Zomite sungah bang limpo in ah bang om hiam cih leh no Zomite pen galkap kumpi SAC te na kap ding uh hi, na kap kei uh leh no tawlanzi ang kikoih lo ding hi cih khawng pen ong gen uh pen CNA teng ong khemna pen a man kisan ah zong Zomi thautawite kipawlna tuamtekin kiding ziazua pah hi. Tu-in ah en to leng nuai uh tawlanzi pan a kipat pen tu-in ah Zogam sungah Zomi tektek pau kibang pen thautawi li le nga pha hi hang. Tua tengin pen tun tu tadin hoih tak, ngaihsun taktak leng ngaihsut huai sa mahmah ta kai ve. Bang om hiam cih leh CNA tua i gen mah bang hih CNA, CNF te Hakha te ong khemna a thu khempeuh tun kilang toto semsem ta hi cih thu i thulu mah bang bang om hiam cih leh nung mahmah a SAC galkapte tawh kipawlna lai a bawl uh pen kimukhia mawk e. Pasian in zong awi lo hi ding hi. Na tenkhopih uh te na khemkhemna uh cih dan kha Pasian in awi lo hi ding e ve. Tua lai pen ong likkhia mawk in ah ong pho kipho lakkhia mawk ta ahih manin ah Zomi kua kua in ah ngaihsun mahmah ni. Hih CNA, CNF te pen galkapte kap ding, i kap kei leh ei tawlanzi hi lo hi hang cih kammal tawh ei pen hih CNA te i ong kam gen pen ki-um khai mah bangin ah tua pen a man kisa tak pen amau pen galkap kumpi a kap lo danin en ngaihsun e. Tua pen amau galkap kumpi kap cih thadah a a kipawl lam uh pen tun kinak tel semsem ne. Dena ka gen mah bang ong dinkhiat uh kum 10 kikal bel amau zong galkapte a langdo danin a kap in zong om mah, tua khit teh ong piang le in ah amau sungah zong namdang tuamtuam ei, minam dangte kitam nawn lo, Hakha teng hi pian ta, a om sunsun zong nih le khat kan hi nawn lo. Ahih mah bangin ah amau i policy, amau i upadi tawh kalsuan to in ah galkap SAC, Kawlgam galkapte kap lo ding in ah hihte sung panin ah en ngah, i ngah theih namte pen ngah sawm ding cih ong hanciam hoih mah bangin ah a lungtupnate in tangtung toto in ah tun zong bang om hiam cih leh nunga Matupi a kap uh a CB ten a kap tung uh a, a nung lam uh pana pen nauhcaw thu maw, a nung lam uh pana pen SAC te tawh a kido CB te pen a kap pen CNA, CNF Hakha te hi in ah, tua ten pen galkapte huh, a huh man uh a tua CB galkapte pen a kap hun ahi mawk e. Tua khawng pen thuman kenteh cih dan khat a pawlkhat in i ngaihsut toh kawmkal panin ah hun hong pai to in tu kikal sungin ah a hun a dante uh kitel toto ta inah tu inah SAC tawh April kha sunga kipawlna lai a bawlte uh hong likkhia mawk ta inah tu inah a zuau uh kilang semsem, hong khemna uh kitel semsem ta ahih mah bang inah hih lai hong likkhia sungah bang teng ki-at hiam cih leh galkapte le tua a lai bawlna uh pen Khama ya Hakha 266 pana a bawl uh inah Hakha galkap lenpi 266te tawh kilungtuakna lai a bawl uh inah tua lai ah bang teng ki-at hiam cih leh galkapte le CNA te pen kikap nawn lo ding. Tua bek hi lo inah CNA te deih pen galkapte zong pia ding inah galkapte deih zong CNA ten pia ding, kihuh tuak ding cih thukimna tabaw sa choh hong bawl uh hi. Tua sungah bang teng om hiam cih leh galkapte deihna chiat thum om inah Hakha khuapi ahi zong Thantlang te ahi zong inah CNA CNF te inah galkapte buaisak lo ding hi cih pen a chiat a chiat inah chiat thum koihsuk uh inah galkapte le SAC te le CNF te pen kikap nawn lo ding hi cih pen galkap lam panah chiat thum pia uh inah tua pen CNA lam pan zong amau lungkim uh hi. Hakha te, Thantlang te zong inah tua Chin pi ne a, hih lam hi leh kizopnapi highway lampite tungah buaina ka bawl nawn kei ding uh hi cih khawng thukimna chiat thum, thu thum pen galkapte ngetna tawh kisai inah CNA, CNF te zong lungkimna nei uh hi. Tuate CNA lam pan a nget uh pen bang om hiam cih leuleu leh CNA ten vaipuak, vaihamsa ka nei uh leh galkapten hong panpih ding a, a vui a tang ahi zong, tha le ngal ahi zong ka kisap hun un ah hong panpih, hong pia ding hi cih pen tua thukimna lai nei uh hi. Tua mah bang inah amau pen tua lai teng a bawl mah bang inah galkapte tungah a deih uh ngen pah inah ka kisap uh ahi thau lawng zaval maw, mal zaval, lawng zaval ngen inah tua a nget uh pen galkap kumpi in zong na pia pah lian hi. CNA, CNF te inah Hakha SAC te khan 266 pan inah thau bekbek lawng zaval pen lakhia uh hi. Galkapte tung pan ngahkhia uh inah galkapten pia uh hi, panpih uh hi. A lai thukimna lai mah bang inah a nih uh a thukimna tabaw sa choh a bawl mah bang un ah CNA ten zong Khalkha buaina bawl lo, Thantlangte buaina bawl lo ding a cih mah bang buaina bawl lo inah om mah bang un CNA, CNF ten a ngette uh zong, a deih uh zong galkapten na pia pah uh hi. Maw, na piakhia pah uh hi. Tuate hoih tak ngah, Zomi khempeuh hoih tak na ngai vo. Hakha khuapi sungah galkap kumpite le CNA te pen buaina, kilemlohna, kikapna om cih thadan ah nunga Chin Amyotha nih a bawl un ah bangci bawl hiam cih en pak leng i tetti ding zong kimu mahmah lel hi maw? Online ah kuamah tekin mu ding hiang. Amau pen Chin Amyotha nih a bawl vua pen a suya, sit a suya tawh deih taka bawl khawm inah, zinmangpi na leng Zangkung lam pan, Naypyidaw lam pan a paito lai. Tua Chin Amyotha nih a bawlna sung mah SAC uliante zong kihel ziahziah, nuam taka om khawm thu hun bawl khawm uh cih pen ngaihsun leng kipawl lo hi cihna di peuhmah om lo. I theih mahmah ding. Kinak pawl mahmah hi cih pen kitel maw tua pan zong. Khatna. A nihna tua April kha a sa choh bawl khit uh teh SAC te tung pan ah Hakha a nit cheuhcheuh tat zian panin ah amau pen thau lawng zaval sitset SAC galkapten piakhia cih pen kipawl mahmah hi kei leh bang hanga hih thaute ngahkhia thei ding cih pen ngaihsut hun mahmah ta. Tua hi mah bangin hih CNA, CNF Hakha i tei khutnuai ah a diakdiakin a kipawl minam dang pau, namdang i pau i kitheih lohte bel thei kiang. Ei i genpih theih gawp zong hi kei ci-in ah Zomi kamphen kul lo pau kibang i cihcih tua CNA, CNF te sungah a kipawl honkhat thautawi kipawlna om i hih mah bangin a diakdiakin ah heh ding zong kei a thuman ahih mah bangin ah tua lak panin ah i kikhel ding i deihna hi pan ah tua pan i paikhiat ding i deih man hi pah in ah tuate sungah a kipawlpih a kician mahmah pen CDF Tonzang, Zo Mumung Makaih le Siyang Siyin te a diakdiak om na hih mah bangun tuate gel pen hih Hakha pau ei a kibang kithei lote mah i khemsa sungah kumpi, galkap kumpi SAC te tawh kipawl a na sem khawmkhawm, CNF, CNF te mah tawh na sem khopkhop ding mah lunggulh lai maw, paikhiat ding. Tua na ngaihsut ding uh thupi mahmah hi. Galkap do ding ci khem a galkapte tawh kipawlte khut sung mah na sep khopkhop mah hoih maw, hoih lo. No zong pen na gelna vua bang om hiam cih leh SAC galkap do ding ci ngiat a dingkhia thautawi i neih ciang vua tua SAC galkapte kap loin kipawlte tawh kipawl khawm nuam zaw lai ding na hiam? Tua hi kei leh paikhia zaw ding. Tua na ngaihsut mahmah ding uh hi. Tuate Kali Kabaw, Kawlpi kim huam khempeuh a Zomi khempeuh in zong tuate panpih nawn peuhmah lo in ah CNA, CNF te lakah om nawn peuhmah lo, kipawl nawn lo in ah i paikhiat lian a Zomi, Zogam, Zomi a it pa hing i cih leh Zogam a ding nasem pa hing, Zomi a ding a nasem thautawi hing i cih leh CNA, CNF Hakha te i kipawlna panin i paikhiat kul mahmah ta. I paikhiat kei leh ei zong Hakha te tawh kipawl i mah bang, Hakha le galkap kumpi kipawl ahi mah bang, galkapte tawh kipawl hiang cih a kitel hi ziau maw? Tua pen kitel mahmah kha ding hi. CNA, CNF Hakha te i ong khemna kitel toto ta, kilang semsem ta i cih pen tua hi ve. Amau pen ong khemkhem in ah SAC a kap hiang, a lang do ding hiang ci ong khemkhem in ah, en zong pawlkhatte i mipite in zong ki-um takpi e, ki-um takpi e ciang a galkap a do nuam, ukna hi ong bulu deih lo cia a do a, a thautawi a dingkhia i mah bangin ah a kap nuam takpi ciang a, tua CNA ten ong khem uh ciang a, hih CNA te sung a lut leng ei teng tawh pangkhawm leng galkap kumpi kap zo ding hiang, i Chinpi ne humbit zo ding hiang, len zo ding hiang ci i lamet kawmkal ah tun amau galkapte tawh kisim pawl ahihna uh pen Zomi khempeuh in, thautawi khempeuh in zong hoihtak hong tel mahmah ta un. Vei tam nawn, vei tawm nawn lo maw i kigen pen SAC le Hakha CNA, CNF te kipawl hi cih pen i gengen pen vei tawm nawn lo in ah, a beisate pen i kigente pen tutan ciangciang ah, kuaman zong zui tak nai lo, bangci dia lemsa nai lo i diam, CNA te khut sungah kiom om lai ci ni. In a hiang na tu tadih dinmun ciangciang ah evidence ding pen, tetti a thau a tha ding pen om sitset, nih vei siuseu bang om tai mah bangin ah, hih a nunung tabo tu sa choh lian bang pen zuau hi peuhmah lo in a thuman mahmah i mah bangin ah hih pen panin ah Zomi khempeuh, thautawi khempeuh, kipawlna khempeuh, CNA te khut sung panin ah i paikhiat mengmeng kei leh eite zong pen a taktak CNA te khut sungah ki-awk cipin ah bangmah kisem thei lo a tawptawpna amau i khutlum tawh zong kisikha zaw ding hi. I kipawlna na leng CNA, CNA Hakhate hangin ah kipawlna a kipawl khawm teng pen ong bei lel ding hi cih pen kitel mahmah hi. Bang hanga kitel hiam cih leh amau pen SAC tong pop khawm ding ei ciah no a do teng pen amau a sim thama ong beisak lel ding hi cih pen kitel mahmah hi maw. Tua i mah bangin tua i bei ma manlang taka i kihepkhiat mengmeng kul. I Zogam, i Zomi, i minam humbit ni i cih taktak le Hakha le CNA, CNF Hakha le galkap kumpi SAC te kop khawm hi cih kitel lo mahmah ahih manin tuate lak pan i paikhiat kul ta hi cih pen i ngaihsut kul hi. CNA, CNF te i thau mal zaval, lawng zaval, khahmai ah ni chauchau pan a ngah uh pen bang dingah amau tua huhna ngen hi ding cih pen i ngaihsut takteh hih thaute pen kua kap nadingah a nget uh hi ding. SAC kap ding hileh tua SAC in pen tua thau pe ngei lo ding e. Hih thau tawh kua kap ding hiam cih leh Chin Pyine sunga CNA, CNF lo teng kap mang ding cih ngimna hi ta ve. A kitel siam dia tua hileh SAC te tung pana thau lawng zaval a ngah uh a lakkhiat uh tawh bang sep sawm hi ding. Hih thau tawh amau bang sep sawm hi ding. Ngaihsun len cin uh. Ngaihsun leng hih thau teng tawh kua hong kap nuam cih leh CNA, CNF Hakha lo thau tawi khempeuh hong kap mang nading a lakkhiat uh hi cih kitel mahmah pah maw taw. Tua i tel leh Hakhate khut sung panin ah paikhiat a taikhiat mengmeng ding hi cih pen kitel mahmah pah maw. I thu khatna tua hi. Hakha CNA, CNF ten in ah Hakha ten ah Chin Pyine sunga minam khempeuh i a tengkhawm khempeuh ong khemkhem uh in ah ong khemnate uh, ong khemkhem uh in ah Pasian awi lo in ah tu in ah ong khemnate uh kilang to semsem, kitel toto ta, kilang khiakhia ta i mah bangin ah Pasian awi lo kilang khiakhia ta i mah bangin ah Hakha CNA, CNF te khut sunga tuate tawh lettuai a, mahamei bawla kipawlna khempeuh Zomi thautawi khempeuh teng pen tuate khut sung panin paikhia ta ni. Hih tetti a thau a thana leng mugige hanga i paikhiat kei leh bang lungsim nei lai i hiam cih kingaihsun ding hiang. CNA, CNF te in ah galkap kap nuam hi lo in ah Chin Pyine sunga thautawi dang teng, ei nam dang teng ong kap nuam hi zaw hi cih pen kitel mahmah hi. Hih thau galkapte khut sung pana thau lakhia cih pen kua kap nading, ei ong kap nading hi cih kitel mahmah bang ahih man amau sungah om om lai ding na hiam? Tua pan paikhia ding cih pen i khensat kul ta hi cih pen kitel mahmah hi. Tua i mah bangin ah i thu khatna hi tua pen. I thu nihna ah bang gen nuam hiam cih leh Zomite in ah zuau kigen peuhmah lo in ah kithuman mahmah a, ahi zongin ah makai lam panin ah kisapna, mipi lam pan, makai lam pan kisapna bel zong om in cin a, yang tuate gen kei ni in ah thautawi lam, makaipi lam pan ah kisapna tua tawm khat gen nuam ing. Tua makai thautawi kipawlna i cih takteh i Zogam sungah tu tadih in ah, a beisa ciangciang ah cin in ah, tua Nuai U Tawlanzi tak ciangah tua CNA te i, Hakha te i, CNA, CNF te i ong lungsim ong khemna uh den a i gensa hanga thautawi kipawlna li le nga kiphat bialbual hi lel inah tua ma peka Zogam Zomite kembit ding cia a kiding pen a ding thautawi kipawlna pen ZRA hi photphot ahi ve. Tua ZRA te hi photphot ahi cianga tua ZRA te Zomite lakah thautawi kipawlna a ding masa pen hi ci leng kikhial lo. Tua lo a dangte pen tua nuai u tawlan zit cianga ong ding to e cianga tuate zong pen Zomi it hi, Zogam kembit nuam hi cih mah hi. Tua hi cianga tuate sung paninah dia i gensa mah bang Sihzang ahi zong Tonzangte ahi zong inah PDA te, KKG te pen CNA te khut sung pan ong paikhia ding inah koi lai a kipawl ding cih ngaihsun ding inah Zomi khempeuh kipawl theih nading lampi gel ding. Inah a ZRA lam pan zong ko sawtpi ka dinsa uh hi cih lama ngaihsun lo ding inah koi cih leng ei teng kipumkhat thei ding, i min na leng ZRA sang bang hoih zaw ding ci ahi zong Zoland te ahi zong deihtak kipumkhat ding tuate pen gen nawn kei ni, tam gen nawn kei ni na tua kipumkhat nading vai pen vei tam gen nawk khin ta hi ciang inah ahi hang inah hih Zomite thuman mahmah hanga ahi hang inah bang hanga ei i lawmte laka gualzo thei lo cih vai tawm khat gen nuam ing. Tua ka lungsimah, i lungsimah Zomite khempeuh sungah zong om dih lamen ing. Inah tu laitak letsih nasemte tung pan zong a kiza hinah, ka theih hinah, bang om hiam cih leh amau gen pen ko pen khasum sang hi lo. Ahi hanginah i minam le i gam it kei manunah tua sumte ngaihsun hi lo inah i minam le i gam ading nasem a kipiakhiate hi ung. Sum deihna nasem hi lo hi ung. In i minam le i gam ading nasem luangkham a paikhia liang hi ung a, ahi hanginah makaipi lam panah ong paipih dan human lo ahih manah gualzawhna taktak kingah thei lo hi cih thu khat om hi. Tua thu pen Zomi khempeuh in zong ngaihsut huai veve sa ing maw, koi cih leng hoih ding cihte pawl ngaihsut huai hi. In tuate makaipi ZRA lam panin a makaipi lam, makai lamte kisapna pen tutung pen deihtak a bul a bal in a pholak lo ding. Genkhia kei ni in a, a hiang neu cik khat gen nuam ing. A makaipi te pen nong kikhel dih uh. Na lungsim uh tua beisa dan a nong om not loh dih uh. Zomite pen zuau kigen lo. Thuman mahmah hiang. I cih mah bang i thuman le thuman taka deihdakna sem nang gualzawhna an zui ding cih pen ti thiam maw ne, kitel mahmah e. Zomite zuau gen lo, mi citak thumante hi hang. I cihcih mah bangah makai lam pan ah tua thu nong letkip ding uh hi. Zuau gen lo ding, sum ne sim lo ding, mipi galkapte lungkimsak ding. Nasem, gam le lei a ding nasem, na nautang na galkapte uh pen gilvahsak ding, lungkimsak ding. Tua galkap policy na leng deihtaka na bawlsa uh om leng tuate hoihtaka lenkip ding, tua tawh pai sitset ding. Tun no na paidan uh galkap makaipi lam panin ah na policy dan va ding sitset lo cih pen kitel mahmah. Zuau gen toto pian. Sum zong deih pian. Sum zong mipite i piak sa hi zong, tua hi kei leh na muh theihna uh pana na muhte uh pen no khut sungah hum mang khin cih zong tam lua. Tuate pan na kibawl phat ding uh. Bang hang hiam cih leh na naupangte, na tangvalte, na nasemte, i gam le lei minam a nasemte pen lungkimsak lo cih pen kitam muh mahmah ta. Zuau gengen pian cih pen kitel lua. Tua hi mah bang na kikhel ding uh. Na min na pua mun pen hong gen nai lo ding. Ahi hanga i minam le i gam a dinga nasem na man zahtakna tawh bangmah hong na min na, i minte a kigen lo. Ahi hangin ah Tua a beisa danin ah minam le gam a nasem naupang tangvalte na kep dan uh a man kei a, i gam i kep dan hong man kei a, tua beisa dan a sum le pai paivai ahi zong na galkap tangvalte na paipih dan uh, na kep na bawl dan uh, tua a beisa danin nong paipai lai vua le pen man gen leitung bup Zomi khempeuh theih ding na hong kigenkhia ding, hong kigenkhia ding hi. Na thu pen hong kithei lo hi lo in ah hong kithei lua ahi hang hong kigenkhia nuam nai lo bek hi in ah, hong kigenkhiat ma in ah makaipi lamte nong kikhel ding uh, na lungsim uh na laih ding uh. A beisa dan gamta nawn lo in ah, gam le lei a nasem, nasep khoppih na tangval, na naupangte lungkimsak inla, lungdamsak inla, gilvahsak inla, a vui a tang a kisap leng a kisam zahzah na piak ding hi. A vui a tang khong kisam in pia lo. Tua khong na piak kei vua le tua no na gal dona hun i gam i lei na kepna uh bang a khiatna om ding. A vui a tang kisam in pia nuam lo, saplaih nuam lo cih khong hong kitel lua, hong kithei lua. Bang hanga tua ahih leh gal do, bang hang no thautawi i gam i lei ka kembit uh cin tua i gam le lei hong simmawhte, thautawi dangte tawh kikapna om takteh zawh nading liana a vui a tang a kisamte a no tungsiah lam pana no piak lohna hanga gal kilel cih pen kinak tel lua. Tua hi mah bang hih pen makaite nong kikhel ding uh. Tutung pen na min uh tawh makai lamten lo nai lo ding. Aia a beisa danin nong taipihpih lai ua, Zomite hih dana nong taipihpih lai ua le pen na min na puamtak un deihtak hong gen, na vai khempeuh a siang ngiat sisata hong genkhia ding hi. Tua na ut kei vua le mipi khempeuh, Zomi khempeuh i theih ding na ut kei vua le na kikhel un. Tua pen na hehna duh om lo. I minam, i gam i lei i it man. Nang zong it, Zomi khempeuh ki-it. Tua hi cianga no Zomi khempeuh i makai lutang hita, nasem lutangpi hita na hi ciang ua, zuau nong gen vua ahi lopi na kal nong suan deuh kideih lo. A beisa dana sum deih luatna, minam itna sa sum deih luatna khong ton kal nong suan vua le pen hong kigenkhia lel ding e. A beisa danin a ngom nawn kei un, hehpihna tawh. Sum deihnate beisak ni, sumte pen i dam nak leh om lel ding. Sum deih luatna tawh na sem nawn kei un. Zomi i minam hong khual zaw un, i gam i lei hong khual zaw un. I gensa mah bang Zomite mi thuman zuau gen lo minamte hiang i cih mah bangin ah makaite zuau gen lo ding, thuman takin ding ding. Galkapte, i tangvalte kisap om le kisap bangbang pia ding. A vui a tang a kisap le vui a tang pia ding. Nek le dawn a kisap le nek le dawn pia ding. Tua ding hi. Tua dana i gamtat theih mateng Zogam sung kikembit zo lo ding cih i tel mahmah ding. Zogam sung i kepbit nop le khatna ka gensa mah bangin, dia i gensa mah bangin ah CNA, CNF te khemsa sunga a kipawl Zomi thautawi khempeuh paikhia ding. Kipumkhat ding. Zoland ahi zong, Sihzangte nei uh zong na, CDF Tonzangte nei uh zong na, KKG te nei zong na, PDF ua Zomi a kicik thautawi khempeuh pen kipumkhat ding, kithutuak ding. Tua tawh ding khawm ding, lawng khatin pai ding. Khut khat khai, khe khat khai bang ding. Khatna. Tua pen nambat khat i gualzawh nading, i minam, i gam i kepbit zawh nading, tua nambat khatna. Nambat nihna ah Zomite zuau gen lo hi cih mah bangin ah makai, galkap pana makai hi zong, mipi lam pan makai hi zong na zuau gen ngei lo ding, citak ding, sum le pai ah citak ding, sum le pai ne sim ngei lo ding. Mipi pan pek khat pek ning kipite ahi zong, no galkapte lam pana na ngah theihna uh sum le paite zong no ip sungah guang ngei lo ding. Kipawlna sungah hoih taka koih ding, kipawlna sungah bang vai khat peuhpeuh om leh tua sumte zang ding. A vui a tang leina in zang ding, a vui a tangte a kisap hun nunah i deih zahzah kap kheh theih nading sum tampi kisam a bang tua sumte tawh a vui a tang, sum i ngah khempeuh tawh a vui a tang lei ding. Tua le naupang, i tangval gamkem, i tamval, i khangnote, i galkapte lungkimsak ding, gilvahsak ding, gilkial a koih lo ding. A cina, a luna, tuate galkapna khawng a liam a bai om leng tuate hoih taka bawlna in zang ding, cidamsak mahmah ding. Galkap nasem, gam le lei a nasem khempeuh lungkimsak mahmah ding, gilvahsak ding. A vui a tang, a kisap zahzah uh, a kisap hun nunah puak zo ding. Tua nong hanciam dih uh. Zuau a beisa danin a sum deih luatna, sum nek sim nopna lungsim, tuate hong beisak ta un. Tuate nong beisak kei peuhmah uh le pen, a beisa dan nong taitai uh, nong paipihpih uh le Zomite zuau gen lo i kicih hang na, zuau gen na hi, zuau na gen na huh hong kitel semsem le hong kigenkhia lel ding. Na tel dih uh maw? Hong genkhia lel ding. Ken hong genkhia lel ding. Tua pen na heh dih uh lo. Na gamtat lohpi hong kigen lo ding. Na gamtatna uh teng huh hong kitel sitset hon khat om khin. Mailamah nong kikhel kei uh le tua pen hong genkhia lel ding. Mi khempeuh in hong thei ding. Tua ni takteh no hehna ding om lo, na gamtatna mah, na sep na bawl mai ciangah na heh leh, na heh nop dih leh tua na kikhel kul. Kei tua dan om keng, ken tua dan hih keng, sum le pai ne keng, bang keng, ka galkapte lungkimsak ing, na cih nop dih leh a beisa na gamtatna teng na kikhel ta un, makaite maw. A diakdiakin thautawi, ZRA makai, commander lamteng, makaipi lamteng na kikhel un, na lungsim un na laih ta un. A beisa dan ngom nawn peuhmah kei un. Na min na puamte hong kilo nai lo ding. Ahi hang a beisa danin nong kikhel kei vua, sum le pai an na cihtak kei vua, zuau nong gengen vua le pen hong kigenkhia ta ding. A vui a tang na leng kisap hunhun ah na piak nop kei vua le hong kigenkhia lel ding. Tua takteh heh nading om lo. A thuman hong kigen ahih cianga na heh nop dih leh na kikhel kul ding hi cih pen tunin a kigen hiang. Tuni i kikam gen ahih leh khatna, CNA, CNF, Hakhate i zuau genna pen kilang toto, kitel to semsem, kilangkhia semsem ta hi. Tua pen a kician sitset in ah thu nih om khin in ah, a nunung penpen tua a hong kilingkhia kha pen a lai huh, tabaw sa cho a bawl ngiat huh, April kha sung a bawl khiatna huh pen hong kilangkhia ta, tun hong likkhia ta in ah, tua pen bang om hiam cih leh, deng a gen mah bang in ah, CNA lamte i deihna tawh galkap kumpi SAC khahmaih ah ni chauchau taiyan pana thukimna tabaw sa cho a bawlna sung uah CNA te deihna galkapte in zong thukimpi, galkapte deihdan zong CNA, CNF, Hakhate in zong thukimpi in ah, tua sungah galkapte i tung panin ah thaulawng zaval bang pen CNF ten lakhia puakhia in ah galkapte in piakhia mah bang hih thau tawh kisai ah kua kap sawm ah amau tua thau lakhia hiam cih i et teh Zomite hong kap nadinga thau a lakhia hi cih pen kitel lai mah bangin ah CNA, CNF, Hakhate sunga kam Zomi kipawl thautawi khempeuh na lenkhiat ding uh tua a kigen masa hiang. Thukhatna, Zomite hong khemkhem, CNA ten zuau gen hong khemkhem na teng kilangto mahmah ta hi, kilangto semsem ta hi cih pen. Tuna SAC galkap tawh ko kipawl hi kei uh, a kap ding, a do ding hiang, do ding hiang a cite pen zuau gen in ah amau tun kipawl ta hi cih pen evidence na leng, tetti a thautha na leng, amau i sa cho na leng kimu sitset ta hi cih pen Zomi khempeuh in thei ding hiang. Thukhatna tua maw, a kician a tom in ah gen kik ing. A nihna, thu nihna, Zomite zuau gen lo mi citak thumante hiang i cih mah bangin ah a beisa danin ah hong om nawn kei un la, makai lamte pen na thumannate uh Zomite thuman hiang citak hiang i cih mah bang, mi thumante, mi zuau gen lote hiang i cih mah bang, thuman tawh hong kalsuan un la, a beisa dan hong kalsuan nawn kon la, i galkap tangval te khangnote pen lungkimsak ding, gilvahsak ding, sum le pai a kisap le zong pocket money pia den ding, tuate a vui a tang, galdo namnak le a vui a tang a beisa dana a kisam pipi puak nuam lo cihte a ngom lo inah, a vui a tang a kisam zahzah puak ding, sum le pai a citak ding, gu ngei lo ding, sum le pai a citak ding, sum deih luatna lungsim nei lo ding makai khat hi leh tua teng kibawl pha ding hiang. Zomite thuman thutaka Zomite ci kicite i mah banginah thuman thutak le zuau gen lo minam i cih mah banginah tua i zuau gen lohna cih taktakin ding suak ding hiang. Tua hi leh Zogam hong pal lun ding a i minam hong nuam ding hi. A beisa a hong kipawlpih nuam lo thautawi pawlkhat pen zong i cih taka i thuman le ei lakah a lulu inah hong lut lel ding uh hi cih pen kitel mahmah hi maw? Thu nihna tua hi. Inah a diakdiakin mipi lam pen Zomite mi thuman, mi zuau gen lote hiang, mi citak hiang i cih mah banginah mipi lam bel gensiat nading zong om khol kei. Inah mipi mah banginah i man lohna zong nih le khat tung a om thei, ahi hanginah mipite pen gensiat luat nading om kei. Ahi hanginah galkap paninah commander lam, a lian lam, makai lamte thuman lo na hih mah banginah na thuman lohna uh na kikhel ta un. Na kikhel kei vua hih bangin nong taipihpih lai vua le mailamah hoih nawn lo dinginah no a dinginah hong kigen taktak ni cianginah thuman hong kigen khiat taktak ni cianginah no a ding nuam nawn lo ding ahih manah na kikhel ta un cih tua Zomite thuman thutak hiang i cih le kikhel ni cih tua thu nih tuni a kigen to hiang ei. Lungdam hanginah mailamah zong Zomite thuman hiang i cih mah bang thuman tak tawh dingto inah gualzo ni. Thu i thuman a i din kei leh Pasian in, Pasian umte i mah bang, Pasian in zuau gen deih lo i mah banginah gualzawhna mu lo ding nganga i thuman le gualzawhna mu to ding hiang cih tua khat a kigen to hiang ei. Lungdam hang ei inah mailamah zong i thumannate lakto, lakkhia semsem ding. I thuman kei leng i thuman lohna bang kigen to mai ding hiang ei cih tua teng tuni a kigen to hiang ei. Lungdam ei. Zong hong sawt pian vak inah i gam le i lei i minam i luat man tek hi cih tua kitelsiam ni ei le maw? Lungdam hang ei le.